Wah, ada lagi. Ada di sini nih. Ngapain di sini? Bikin susah aja. Ngapain di sini? Kurang kopi atuh. Ini kopi. Ini gara-gara dia. Waduh, dia polisi kali ini. Emang saudaranya siapa? Satpam. Mau dilaporin? Saya pikir polisi kali. Pokoknya nggak mau tahu, cari anak saya paling kasep sedunia. Iya, sebentar saya cari. Tuh anak nyusahin banget. Duh, gue cari kemana lagi? Aduh. Oh. Bola siapa lagi nih? Bola siapa nih? Bang, bolanya sinin. Sini. Sini. Yang paling gede. Bang. Tunggu sebentar. Hai, ini kau. Hai, Brian. Turun, Bang, turun. Aduh. Waduh. Astaga. Hai. Kenapa kamu, Dek? Dicubit, Mak. Dicubit. Oh, enggak kok, enggak. Cuma pengen tahu ini bapau isinya ayam apa kacang hijau. Maaf, sister. Bapau. Ya ini cuma pengen tahu. Maksudnya ini ibu ada di sini sama anak ini ada kepentingan apa ya? Aduh, kieu. Jadi aku tuh lagi cari saudara aku teh namanya teh si Tina. Lihat. Tina? Iya, Tina. Oh, si Tina. Iya, RT 5. Aja tadi menghansip. Tahu berarti lo. Kagak. Enggak sih, katanya tinggal di sini di RT 5 RW 3. Oh, jadi ibu mau cari Tina ke sana? Iya. Oh iya. Ini anak bagaimana? Ya udah saya titip dulu ya. Hah? Iya, jalan-jalan terus dari kemarin teh. Boleh? Ya buat sister apa? Aduh, nuhun pisan. Tapi ingat, jangan apa-apain. Ini teh anak saya satu-satunya paling kasep. Iya, tenang aja. Udah saya anggap anak sendiri. Bisa aja sih abang. Nuhun, permisi. Iya. Dah sayang. Dadah. Bandel ya. Untung mak lu cakep. Kalau emak lu jelek, gua udah acak-acak muka lu kayak dia. Hah? Acak-acak. Duduk. Sini. Lu bawa sih sekalian tuh. Berat. Udah kayak ngangkat genset. Wah, ada lagi. Ada di sini nih. Ngapain di sini? Bikin susah aja. Ngapain di sini? Kurang kopi atuh. Ini kopi. Ini gara-gara dia yang banyak utang. Tunggu, nyangkut. Jadi gimana ceritain dulu, ada apa nih, ada apa? Di warung. Gua kan lagi makan. Makan siapa? Gue. Terus? Dia minta nih. Minta dia. Mintanya dua bilangnya. Ya gue pikir anak kecil. Betul. Ya udah makan deh dua. Terus? Gue mah diam aja. Nggak tahu dia makan semua. Oh, lu kenapa marah? Lu terus ceritanya kenapa? Tadi kesal sama Bang Ajis, kenapa? Lu bagaimana sih, Pis? Lu bagaimana sih, Jis? Kopi pesen dua di bawah dua-duanya, serakah banget lo. Yang mesen siapa? Yang mesen kapan lu? Lah kan gua mesen dua. Ya gua kata lu bagi gua tuh. Kebagian kagak? Kagak. Lah salah situ. Terus gimana deh? Sekarang begini aja nih. Ini kan permasalahannya udah ketahuan nih. Ini di bocah bangor. Hah? Enaknya gimana? Enaknya. Sekarang gimana kalau kita ke rumah Pak RT aja? Wah, enggak semgas. Nggak bisa. Bagus ya, bagus. Sekarang begini aja, gue sebagai komandan, bagaimana sekarang kalau kita ke rumah Pak RT? Tadi udah diomong. Ntar lama-lama gue kempesin nih. Oh, Iya, sip. Udah, ayo, bawa. Pak, Apa? lah Linda mau nanya Bapak ngapa mukanya kusut begitu? Tabrakan. Kalau ngomong sembarang aja mau apa Pak? Bagaimana gue gak kesel? Ibu lu nih kemana? Sampai sekarang belum tiba. Wah lo belagu. Bapak ngomong Melayu muncer di sini aja keder. Gini Pipi, gampang aja nggak usah dibikin pusing. Kalau Mimi nggak ada, kan ada gantinya di sebelah. Apa kau bicara? Apa? Ada gantinya di sebelah. Maksud gua sama lu gitu? Oh nggak mau. Boleh juga sih. Ya. Iya enggak. Ya enggak mungkin. Mana ada sejarahnya dunungan kawin pembantu. Ah banyak sejarahnya Pak Mani. Bener Pak. Kalau dia bingung kan dia cari. Ya tenang, ini udah cari. Mi, Mimi, Mi. Gua kata gila, sarap lu. Masa bini gua kagak buang tiker? Bener aja lu. Kali aja si Mimi nyelip Pak. Salah mulu, kagak ada benernya Linda emang ya. Pokoknya gini dah, kalau emang 1 hari 2 hari nggak pulang, dia mah tahu anak Jakarta kali. Lu diatain gua kawin lagi. Ngapain? Kalau bapak kawin lagi Linda sama siapa? Hah? Emang lu apa gua? Lu masa terus terang bapak lu kan masa apa kah? Bodoh. Lu belagu. Udah. Pak. Sekarang lu cari sono Gi. Ah, oh sekali-sekali Linda mau pacaran apa Pak? Bosan banget di sini lihat bapak enak. Mau nyari hiburan, Terserah lu, yang penting sampai ibu lu ketemu gitu aja titik. Ya udah sambil nyari Mimi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ah, nggak pembantu, nggak bini gua. Lama-lama jadi gua kawin lagi nih. Si Nape sama si Ucup bawa apa itu? Iya. Apa yang sakit? Aduh. Mati dah. Aduh. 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 Bandel juga. Aduh. Aduh. Lu bawa orang kayak bawa galon. Ya, emang dia bukan galon sebenarnya. Apa? Galon botol. Maksud apa ini? Orang lu bawa ke rumah gua? Hah? Pengen dia sama gua? Hah? Balik ah. Jelasin dong, jelasin nih tadi kenapa. Baru juga sampai udah diomelin. Kita tahu. Begini, Pak RT, mohon maaf nih. Kami datang ke sini nih mau ngasih tahu. Ini sampein dong, sampein tadi. Jadi, Bang. Mau ngomong apa? Hah? Mau ngomong apa? Dia udah ngomong. Oh, menambahin. Ngomong. Ayo ngomong. Bentar. Coba lo, coba. Mungkin saya mau laporan. Mohon maaf. Mana ada? Ini dipikir periwitan, jangan malu-maluin Hansip dong. Pantes suaranya. Jadi begini Pak RT. Pertama-tama saya mengucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lu kira ini di musola ngomong begitu, ha? Tadi apa? Udah. Oh iya. Ini saya mau ceritakan duduk permasalahan. Ayo silakan duduk, Pak RT. Jadi begini, Pak RT, ya. Ini mau laporan Mas Sali Sali.